Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Hnub no kuv yuav rov qab los tham txog ntawm peb Hmoob tus xwm kab. Kuv yuav qhia txog zaj txuj ci xwm kab thiab qhov kev siv pub rau peb tsev neeg Hmoob. Nco ntsoov tias peb cov lus Hmoob thiab lus khawv koob yog ib co lus uas qhia los tau ntau ntau txheej ntau tiam los lawm, mas muaj tej lo lus twb tsis meej lawm thiab. Yog li kuv thiaj yuav qhia zaj khawv koob qheeb txuj pub rau peb tsev neeg Hmoob kom peb hais peb cov lus kom rov qab leej leej tuaj. Zaj txuj no mas yog ib zaj hauv paus txuj ci lossis tus cag txuj uas yuav qheeb yus lub hwj chim ntawm yus tus kheej, kom yus txheev thiab hais yus cov lus mas kom sawv li tus rainbow lossis tus zaj sawv kom ntsa mus rau lub ntuj. Yog li no, lub ntuj thiaj li yuav pom yus qhov chaw nyob thiab yus lub thaj txi xwm kab. Vim xwm kab yog lub ntuj tso los tawm tsam rau dab neeg nyuj haus txias thiab los pab peb tsev neeg Hmoob, thiaj li los yug rau hauv niam nkauj Nchi Chiv thiab txiv nraug Luj Tub uas yog ib tug huab tais Hmoob nyob rau txheej puag thaum ub. Vim li no thiaj li siv zaj txuj no kom xwm kab rov qab nqees pem ntuj los pab. Yog muab hais los ces zaj khawv koob no yog lub hauv paus cag txuj. Yog yus muaj tej zaj khawv koob nco tsis tshua meej lawm, xub xub txeev zaj txuj no los nrog hu, kom yus zaj txuj uas yus yuav txheev ntawd rov qab leej leej tuaj. Siv zaj txuj no hu xwm kab ces zoo li tus lau qaib uas nqua lub suab hu lub hnub kom sawv sawv rov qab tuaj mus. Tom qab yus txheev yus zaj txuj no lawm, yus mam li txheev yus cov lus los txi yus tus xwm kab thiaj li yuav muaj kuab. Cov me tub me nyuam yog leej twg muaj lub sim xeeb yuav khaws tau cov txuj no mus siv rau qhov zoo mas yuav zoo rau nws kawg nkaus li. Vim li no kuv thiaj muab qhia rau saum huab saum cua no pub rau peb tsev neeg Hmoob kom cov txuj no tsis txhob ploj mus. Ua ntej kuv yuav qhia zaj txuj no, nws muaj peb kab. Kab ib yog hais lub teb chaws koj nyob, kab ob yog hais lub nroog koj nyob, kab peb yog hais koj lub npe thiab lub xeem. Ntawm no mus kuv yuav qhia tus cag txuj khawv koob. Txheev com txhais leej, vam com vam leej, yim txheev mas yim leej. Vuj tis txwb cheeb tas yim qhuaj, yim qhuaj tas tis thais. Pej ceeb seeb suaib lim theeb xyeeb, vaj mus nyaj nyas cheev xyam faj. Hais lub teb chaws koj nyob, piv txwv li yog koj nyob lub teb chaws Amelikas lossis America, ces thaum txog kab number ib no koj hais lo lus America. Hais lub nroog koj nyob, piv txwv li yog koj nyob lub nroog Fresno, ces thaum txog kab number ob no koj hais lo lus Fresno. Tis mwj looj xyeej. Hais koj lub npe thiab koj lub xeem, yog tsis paub xeem ces hais koj lub npe. Piv txwv li kuv lub npe hu ua Mufasa, ces txog kab number peb no koj hais lo lus Mufasa. Sawv sawv sawv. Kuv mam li rov qab muab hais dua. Vuj tis txwb cheeb tas yim qhuaj, yim qhuaj tas tis thais. Pej ceeb seeb suaib lim theeb xyeeb, vaj mus nyaj nyas cheev xyam faj. America, Fresno. Tis mwj looj xyeej. Mufasa. Sawv sawv sawv. Tom qab koj siv zaj txuj no tas lawm, koj mam li txheev koj zaj khawv koob txi xwm kab los yog koj cov lus txi xwm kab. Yog koj tsis muaj zaj txi xwm kab los yeej tsis ua li cas, koj hais lus dawb lus do xwb los yeej tau. Qhov tseem ceeb ces yog koj hu kom tau tus xwm kab tuaj nyob rau ntawm koj lub thaj xwb. Tom qab ntawd yuav hais li cas rau nws los yeej tau. Nyob rau ib txhia mas lawv nyiam siv zaj txuj txi xwm kab, tiam sis cov lus txi xwm kab ntawd twb qhia los tau ntau ntau tiam los lawm, yog li muaj ob peb lo lus yeej tsis tshua meej lawm, ces ib txhia thiaj li tsis siv lawm xwb. Yog yus tsis paub cov lus Hmoob Suav yus siv los txi xwm kab, ces qhov zoo tsis txhob siv zoo dua. Yeej vim tsam ib pliag yuav ho hais tau cov lus yuam kev, ces ho yuav tsis tau raws li yus lub siab xav, Tiam sis yog nej txawj zaj txuj uas kuv twb tau qhia los lawm, ces nej siv zaj no pab rau nej tus xwm kab, nej mam li txheev nej zaj Hmoob Suav txi xwm kab. Txawm hais tias cov lus tsis meej lawm los tus xwm kab yeej yuav tau taub. Vim hais tias nws yog lub hauv paus txuj ci, ces txhua txhua zaj nkauj lossis zaj khawv koob, nws yuav tsum muaj cuag kom tau tus cag. Txawm yus hais cov lus tsis meej pes tsawg los zaj txuj ntawd yeej paub hais tias yus hu txog zaj txuj lawm. Thaum ub cov laus txi xwm kab lawv thiaj li seev suab kom kho siab zis, kom hais raug tus xwm kab lub siab, nws thiaj li yuav xav nqees los nrog los nyob rau saum lawv lub thaj. Tiam sis kom sawv daws nkag siab hais tias yog thaum twg yus muab yus cov lus coj mus sau hu ua ib zaj nkauj lawm, yus hais yus cov lus los mus yeej yuav tsis tshua meej pes tsawg lawm, thiab yuav hais tau sim sim. Lo lus sim sim no mas txhais tau hais tias tsis tshua meej pes tsawg. Tab txawm li ntawd los yog thaum twg yus hu ib zaj nkauj uas txhua leej txhua tus yeej paub, txawm yus hais cov lus tsis meej los txhua leej txhua tus yeej paub hais tias zaj nkauj ntawd yeej yog hais mus zoo li cas, ces zaj khawv koob qheeb txuj uas kuv tau qhia rau nej los lawm yuav ua rau tus xwm kab nkag siab thiab to taub hais tias zaj nkauj nej hu rau nws cov ntsiab lus tiag tiag yog txhais tau mus li cas. Ntawm no mus kuv yuav tham txog cov lus qub qub puag thaum ub uas peb siv los txi xwm kab. Niaj hnub niam no sawv daws twb tsis paub hais tias nws txhais tau li cas lawm, tiam sis kuv tsuas kawm raws li qhov kuv tus xib fwb qhia los mus xwb. Yog qhov twg kuv ho txhais tsis raug los thov nej ho pab qhia thiab. Peb sawv daws los nyias yeej muaj nyias ib zaj txuj seev suab los hu thiab txi tus xwm kab. Tiam sis kuv tsuas piav kuv zaj thiab txhais kuv zaj xwb. Nyob li ntawm cov lus txi xwm kab, tus kws uas nej kawm ntawd los yog nws txhais tsis tau cov ntsiab lus rau nej, ces qhov zoo tsis txhob siv zoo dua. Vim li no ib txhia lawv txi xwm kab lawv thiaj tsis siv cov lus qub qub puag thaum ub los txi lawv tus xwm kab lawm, vim twb tsis meej tag li lawm. Lawv xoom hais lus dawb lus do thiaj li yuav meej dua thiab tau raws li qhov lawv lub siab xav lub siab ntshaw. Ntawm no mus kuv yuav qhia zaj txuj txi xwm kab uas kuv tau kawm muaj kws los mus. Kuv yuav xub xub txheev thiab hais cov lus ua ntej tso, kuv mam li txhais lub ntsiab lus, sawv daws thiaj li yuav nkag siab. Ntawm no mus yog zaj lus Hmoob Suav. Txheev tom xwm kab los pab tim txwv, yob tom txwv, xyob txhiaj pem hws, kem yij pa lwj, tim txwv yeej po ceeb po, yeej mis ceeb mis, keeb laij pua keeb tshwj. Txheev tom xwm kab los pab tim txwv, yob tom txwv, xyob txhiaj pem hws, kem yij pa peeb, tim txwv yeej po ceeb po, yeej mis ceeb mis, mas txais tsoom ceeb. Tim txwv yeej po ceeb po mas txais. Thaum txog qhov no lawm koj hais koj tsev neeg lub xeem, ces koj mam li hais ntxiv mus. Li Yob Kab, txheev tom xwm kab los pab tim txwv, thaiv tim txwv li teev ntxwv laij pab tim txwv cab, tim txwv yeej po ceeb po mas txais. Thaum txog qhov no lawm koj hais koj tsev neeg lub xeem, ces koj mam li hais ntxiv mus. Li Yob Khawb, txheev tom xwm kab los pab tim txwv, thaiv tim txwv li teev ntxwv laij pab tim txwv thawb, tim txwv yeej po ceeb po, yeej mis ceeb mis mas laij tsheej pob lauj. Tim txwv yeej po ceeb po mas laij mas ceem, ya vuaj vuab lwj nywg mas laij mas cuab lauj. Luj mi pob kws mas laij mas txhab lauj. Zoo lauj. Ntawm no mus yuav muab txhais ua lus Hmoob Dawb. Txheev tom xwm kab los pab tim txwv, ces muab txhais lus Hmoob ces yog hu txog xwm kab los pab. Yob tom xyob txhiaj pem hws, muab txhais ua lus Hmoob ces txhais tau hais tias tshem tawm tus dab xyob txhiaj phem. Kem yij pa lwj, txhais ua lus Hmoob, thaiv thiab ntiab kom tawm mus. Tim txwv yeej po ceeb po, txhais ua lus Hmoob ces yog tej nyiaj tej txiaj lossis txhua yam nyiaj dab tsi. Yeej mis ceeb mis, muab txhais ua lus Hmoob ces yog khoom ub khoom no. Keeb laij puas keeb tshwj, muab txhais ua lus Hmoob, ces txhais tau hais tias kom yam zoo mas tsuas pub los xwb tsis pub tawm lawm. Txheev tom Xwm Kab los pab tim txwv, yob tom txwv xyob txiaj pem hws. Muab txhais ua lus Hmoob, ces yog txhais tau hais tias hu txog Xwm Kab los pab tshem tawm tus dab xyob txiaj phem, kem tom yij paj peeb. Muab txhais ua lus Hmoob ces txhais tau hais tias kom cov thawj tub rog thab hav los nrog thaiv kom tawm mus tsis txhob los lawm. Tim txwv yeej po ceeb po, yeej mis ceeb mis. Muab txhais ua lus Hmoob, ces yog txhais tau hais tias tej nyiaj tej txiaj lauj, khoom ub khoom no puas tsav yam lauj. Mas txais tsoom ceeb. Muab txhais ua lus Hmoob, ces yog los kom ntau ntau xwb tsis pub tawm lawm. Tim txwv yeej po ceeb po mas txais. Thaum txog qhov no lawm hais koj tsev neeg lub xeem. Li yob kab. Muab txhais ua lus Hmoob ces txhais tau hais tias tej nyiaj tej txiaj tej kub khoom ub khoom no khoom haus mas kom los rau kuv tsev neeg xeem no noj xwb. Txheev tom Xwm Kab los pab tim txwv, ces yog hu txog Xwm Kab los pab thaiv tim txwv li teev ntxwv laij pab tim txwv cab. Yog muab txhais ua lus Hmoob ces txhais tau hais tias kom muab kem li muab rab teev uas yog lub scale coj los luj thiab cab kom pab los. Tim txwv yeej po ceeb po, ces yog tej nyiaj tej txiaj thiab tej kub khoom ub khoom no puas tsav yam. Mas txais. Thaum txog qhov no lawm ces hais koj tsev neeg lub xeem, ces mam li hais ntxiv mus. Li yob khawb. Yog muab txhais ua lus Hmoob ces txhais tau hais tias mas kom los rau kuv tsev neeg xeem no tau noj ib khawv, lossis yuav kom los rau kuv tsev neeg xeem no tau noj. Txheev tom Xwm Kab los pab tim txwv, thaiv tim txwv li teev ntxwv laij pab tim txwv thawb. Yog muab txhais ua lus Hmoob ces txhais tau hais tias hu txog Xwm Kab los pab, los kem li tau teev los pab thawb kom los rau hauv tsev. Tim txwv yeej po ceeb po, yeej mis ceeb mis mas laij tsheej pob lauj. Yog muab txhais ua lus Hmoob ces txhais tau hais tias tej nyiaj tej txiaj khoom noj khoom haus mas kom los tsheej pob, kom los ntau ntau lauj. Tim txwv yeej po ceeb po mas laij mas ceem. Muab txhais ua lus Hmoob ces txhais tau hais tias tej nyiaj tej txiaj khoom noj khoom haus mas los txhua yam kom los txhua txhua, yam vuaj vuab lwj nywg mas laij mas cuab lauj. Muab txhais ua lus Hmoob ces txhais tau hais tias me tub me nyuam mas laij kom los puv yus ib cuab tsev neeg lauj. Luj me pob kws mas laij mas txhab lauj, zoo lauj. Yog muab txhais ua lus Hmoob ces txhais tau hais tias pob kws nplej qoob loo mas kom los puv txhab lauj, zoo lauj. Thaum yus to taub thiab nkag siab lub ntsiab lus ntawm cov lus Hmoob Suav thaum ub, ces yus muab sau los ua lus Hmoob Dawb los yeej tau. Ntawm no mus yuav hais zaj lus Hmoob Dawb. Hu txog Xwm Kab los pab tshem tawm tus dab xyob txhiaj phem, thaiv thiab ntiab kom tawm mus, kom tej nyiaj tej txiaj tej khoom ub khoom no, tej nyiaj tej kub, kom yam zoo mas tsuas pub los xwb tsis pub tawm lawm. Hu txog Xwm Kab los pab tshem tawm tus dab xyob txhiaj phem, kom cov thawj tub rog thab ham nrog rau dab vaj dab tsev nrog thaiv kom tawm mus tsis txhob los lawm. Tej nyiaj tej txiaj lauj, khoom ub khoom no, kom los ntau ntau xwb tsis pub tawm lawm. Tej nyiaj tej txiaj khoom ub khoom no, tej nyiaj tej kub khoom noj khoom haus los rau hauv kuv tsev neeg xeem no, kom tsev neeg tau noj. Hu txog Xwm Kab los pab kem muab rab teev coj los luj cab kom pab los. Tej nyiaj tej txiaj tej kub khoom noj khoom haus mas kom los rau kuv tsev neeg xeem no tau noj ib khawv lossis yuav kom los rau kuv tsev neeg no tau noj. Hu txog Xwm Kab los pab kem thiab muab tau rab teev los pab thawb kom los rau hauv tsev. Tej nyiaj tej txiaj khoom noj khoom haus mas kom los tsheej pob, kom los ntau ntau lauj. Tej nyiaj tej txiaj khoom noj khoom haus mas kom los txhua txhua lauj. Tu tub tu kiv mas kom los puv vaj puv tsev, ua qoob ua loo mas kom los puv txhab lauj, zoo lauj. Ntawm no mus yog cov diav lus uas yus hais lus dawb lus do xwb los yeej txi tau Xwm Kab ib yam li thiab. Au, Xwm Kab os, xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj os, qaib niag qaib txi los teev los tias os. Koj yuav los pov hwm niam pov hwm txiv, pov hwm tub pov hwm kiv, yuav los pov hwm qoob pov hwm loo, pov hwm tsiaj pov hwm txhu, pov hwm nyiaj pov hwm txiaj. Mus thoob fab los kom mus dawb los huv, mus kav kiab kav khw los tsis pub muaj mab khi tes hlua daws taw, tsis pub muaj plaub muaj ntug, tsis muaj xaiv tsis muaj lus, yim khwv mas yim muaj, yim siv los yim zoo lauj. Xwm Kab os, koj yuav los thaiv dab txeeg dab qus, thaiv dab phem dab xyob txhiaj tawm rooj tawm ntsa os, yuav los thaiv tub sab tub nyiag. Koj yuav los ua lub kaus nyiaj kaus kub os, los roos kuv ib tse neej xeem. Ntawm no hais koj lub xeem, ib cuab zeej os, ib cuab zeej no mas yog yus tsev neeg na. Au, kom tsis muaj mob tsis muaj nkeeg lauj. Hmoob tuaj mas Hmoob coj plig tub plig kiv, plig qoob plig loo, coj plig tsiaj plig txhu tuaj. Mab Suav tuaj mas Mab Suav coj me yeej mis ceeb mis, yeej po ceeb po, coj cuaj ntswg liaj ncab yim ntswg iav ntev os, cuaj txig tub hmab yim txig tub qhev lauj. Ua npoj tib me ntws los rau hauv vaj hauv tsev, rau hauv vaj hauv loog os, los rau kuv ib tse 20 leej os, yoog ncauj yoog lo thawm nyiaj thawm xyoo lauj. Cov no yog diav lus xwb, yus txawj li cas yus hais li ntawd. Peb ua neej nyob ces zoo tam li tsob ntoo Xwm Kab no thiab. Yog thaum twg tsis muaj peb cov poj koob yawm txwv uas yog cov cag ntoo raug faus nyob rau hauv qhov av lawm ces tsob ntoo ntawd yuav qhuav mus li. Thaum twg peb cov poj koob yawm txwv tau zoo av tau zoo chaw lawm, peb thiaj li yuav ciaj tau li tsob ntoo Xwm Kab no. Nco ntsoov hais tias peb yog Hmoob, yog peb tsis txawj sib pab sib hlub ces muaj ib hnub twg lwm haiv neeg yuav rov qab muab cov cag ntoo li tsob ntoo Xwm Kab no rov muab dawj, ces thaum ntawd peb tsis tshuav dab tsi li lawm, lub npe Hmoob ces yuav ploj zuj zus mus li. Yog li no zaj txuj ci Xwm Kab ces kuv yuav muab xaus li no xwb. Es yog leej twg kawm tau mus siv los thov kom nws tsev neeg tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam rov sib ntsib nyob rau lwm zaj neej mog. Ua tsaug ntau.